Guys, kita merapat yuk. Di sini aku bakalan kasih resep cara bikin ayam kecap yang super bumbunya meresap sampai tulang, guys. Pertama-tama aku cincang bawang putih, bawang merah, aku iris-iris cabai, udah kayak gitu tinggal ditumis. Aku tuang paha ayam yang super montok-montok, dikasih secukupnya air dan secukupnya kecap. Dan buat pan yang lagi aku pakai, di sini aku pakai wok pan granit series. Dan spatula yang aku pakai ini spatulanya dari Stand Cookware loh, guys. Jangan lupa tambah penyedap rasa dan irisan bawang bombay. Selamat mencoba, guys, enak banget.